Alang itu mas sosial media hoi pen. Bina apa kini dia bang ya lepuh no. On kirang ji parliament election, Lok Sabha election. Itu Bharatiya Janata Party hinten. Kang Waipon lagi umur singkiso kayak masing Waipon. Nasi umur singkiso kan Bharatiya Janata Party pen party tiket alang lipan hingwai pondet pen api alang li sosial media long ningge lo je उनके रंग की इलेक्शन अपने आर्टिकल 244A पुठा वाइडर क्लास पे दी पार्लियामेंट लोग ये दूँगी आयर डिंक्लूड पेन के मैं tapi autonomous state माने लकी state और दूसरी दूँगी और itu mana nih lahaya puठा वाइडर क्लास पे दी पार्लियामेंट ये बांगे और तो सोशल मीडिया लोग connect coy lahaya nam dulu lagi nang dum sini je ba yang lo kita kere abang food dari sini lo autonomous state means state within the state of Assam jadi tu macam lagi state harus dui lagi autonomous state means state within the state of Assam lagi kasi article 244 ke lagi anang ni ke tinggi alam dah apa lagi separate state kali lagi state within the state article 244 ke the constitution of kita by that class apa say for example nilisop no nilil hem sido achor chiriya lo sumar dolo lagi sa nilong sido la autonomous state lo emprek tu tetra ki bangi hala ke separate state lo la sinona ko autonomous state la sidan orang kelakar dan ini macam ini dia bangi jadi itu nilikai tak bukan autonomous state apa tak penke politik macam autonomous state apa tak panggil itu tinggi anu tidak som dah hang lagi karbian lama organisation ke doang asom ta ni sipet dan hang lagi ini sipet dan hang lagi kemangi sipet autonomous state long lagi kasih autonomous state dan main pen ke politik apa tu nak autonomous state alang li kita kami alang li ning aku malam di alang li panjang si karbian mau marah tapi best karbian mau tapi di masa orang tu yang si atau ke sunaya vote alang tu je pidong aja long vote pipen umur si kisokan te hai lo belum te ajil ding pen kaje song embrek apa nama parlimen long waida class sampai alang jadi walau si alang ya alsi isi asamis aja dalam yang sampai lah lasi ni non dah ni kang tu bangke je non ingat bahaya political party itu mana pe hai no autonomous state nak lampi labang itu puji bangke haide da film de nirtu ma duty lo laki handbrake ke parliament lo ngidu lapen orang sing biar ke hai mata parliament lo ngidu lapen a reply da pido government ke nona de function na milang government ke nanda la soputa kacing wa iya par en konpilang saya yang klaim telang lasi nonda me nada itu niltum BJP party bangke autonomous state apa ke kham ke Purat Nasing pencenglok Elkerwani pencenglok retain dan itu mana ke pido tapi gau pula ke BJP National General Secretary lo Arunachal MP nonda bom MP nonda bo election alang pan MP ke pula si retain nang pilo je Rajnath Singh jah dokungkalong kani je tekanga tengpen autonomous state apa article 244 bangke itu unan ke laga dengan implement je pan bori pun lapen state BJP along tame Ranjit Kumar Das presiden gitu bomahut ningkan for prank Hola sonil tum hanang hang. Karbiyang autonomous council
lapen Dimaso Autonomous Council, lapen ke West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party, lapen ke East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party, lapen Dimaso Bharatiya Janata Party, District Bharatiya Janata Party la ke thong, lapen elected ke doang MLA bang pho Dimaso pen MP lasut avelang MP ai helang lasik la bang pho MLA do nilimithan do CM da Dimaso CM do limito pula sosi chuperai loje ditung autonomous state puthake state BJP benta ditung chidondun empreke hangalong ni tumba chidondun article 2 full ge tumba chidondun lasi ilina to media through ben kan actually ria banke autonomous state puthake ditung politics patna empreke men pen penana tum hatek jamang penana tum la sopil thepen kache onang do bang do lo la sopil thepen apor pepen siniang songket amna tum do lo lasi hembreke jog lo nilia chuning ri bangke jog party le hais tame ili po bangke hembreke bangke party me lo mena sa nile tuma party long tame ja lake hembreke bangke ajol dinkului pen kache song 1986 pen abu men ke bang mom no nai ton te pin la so hembreke bangke no Omar Singh tisu le yok se rat kan wai along jalan pandai wai pon pulong te jela bangke parlimen long alang tadi jirun po se alang ni lamcat sepi lasiili Karbi Anglong apen West Karbi Anglong arat ke doan di masar ke doan pen nang to channel through pen je ke bang giarni Karbi Anglong monsang ke tu pen chenglong sayang deng isi pen kacing thur amu ka pichun dia phan lapen ke MU